Atletico Madrid. Match yabereye kuri Riyadh Air Metropolitano. Barcelona yahavuye bayitaziriye Kaneheri itsindwa ibitsindo bigera kuri 4 kubusa. Aya bine ni Kaneheri. Kaneheri. Canke ni binezero. Basi binezero. Kuri Spotify Camp Nou Adu ubona ari iki Barcelona ifise cyo guhagarara imbere ya Atletico Madrid bagatsinda ibitsindo biri hejuru ya 4. Barcelona ikabandanya muri round ikurikira. Bisa nibigoye ariko kandi birashoboka cyane kuko Barcelona novuga ko mu uyu mwanya bisa nkaho imeze neza memsi mu nkino zingahe baheruka n'ubundi ayo madefete arimo, ariko ikindi novuga ko ari nk'ingufu canke wogira ko n'icizere cyane gusumba iyi Atletico nimwe mu equipe twabonye ko nayo ibintu vyo kugumana novuga ngo kugumana iyo nsinzi canke baba barose mu rukino kanaka bibagora, kuko ndibuka ko ni matchare abantu benshi match yarangira tukivuga ngo Atletico bashaka kuyigomba. Umuntu wese yabona ko menga go Barcelona guhana Atletico, Diego Simeone gutsinda ibitsindo 4 waramubona kari hariya kuri bando tushe n'ubundi atameze neza, abona ko menga bya bitsindo birashobora kuvamo akantu ko kwiyemera. Donc navuga ko rero kuri equipe FC Barcelona gutsinda ibitsindo 4 babitsindira Atletico muhiri wabo bisa nkaho n'ubundi bishoboka, kuko ni Spotify Camp Nou navuga ko bamaze igihe kirekire batariko barayene navuga ngo inyuma yuko bagarukiye kuri iyi stade bisa nkaho amadefete batariko amadefete ariko arigaragaza ku iki kibuga kuri equipe FC Barcelona. Kuby'iwanje n'ubundi rembo nako n'ubundi ibintu biracashoboka ko Barcelona ishobora no kuza igatahukana amanota 3. Ari nayo mpamvu rero kuri Atletico Madrid akantu konyene gashobora kuza kakabakuzamo nako kantu ko kwigira icizere cyangwa kugira iyo confidence yo kumva ngo Atletico imbere ya FC Barcelona cyangwa Atletico imbere y'ama equipe akomeye, kuko ni naco kintu navuga ko kiriko kirababuza kuba equipe nayo tubona ko ishobora gutahukana La Liga nk'ayandi ma equipe. Niyo equipe twabona ko ifise abakinyi beza ishobora guhatanira La Liga nka Barcelona, ishobora guhatanira La Liga nka FC Barcelona, ishobora guhatanira La Liga nk'ayandi ma equipe na za Villarreal n'izindi. Ariko ikintu cyo kuba iyi equipe ata consistency, kuba equipe imaze novuga ngo ifiswe n'umumengeza navuga ko amaze igihe kirekire, ariko kuba igikombe cyanye ko kitakibaha n'ubundi equipe ubona ko itamu Breminga cyane nk'aya ma equipe FC Barcelona, naco ni kimwe mu bintu bishobora kuba vyononera equipe ya Atletico Madrid. Ariko kandi nanabonye ko haba Lamine Yamal yavuze ko ibi bitsindo kubikuramo ari ikintu gishoboka. Nanabonye Hansi Flick asa nuwemeza ko nubundi asa nugaragaza ko nubundi revenge canke kwihora bishobora kuba bishoboka cyane, ko bashobora gutsinda ibitsindo 4 canke birenga mu rukino nkuko nabo babatsinze 4 mu rukino rwa mbere. Petete ko hariho element n'ubundi muri match ari zitari zihari ishobora kuba ziza ko hari zihari mwiri joro, nibaza ko reko kuby'iwanje n'urukino rugoye rutarahera bivanye nuko Atletico twagiye tuyibona mu nkino zikomakomeye igomba gubitsindo byinshi bigiye bitandukanye. Jewe nemeza ko Barcelona equipe nziza ikomeye yamaze no kugarukana bamwe mu bakinyi babo beza. Par exemple no munsi barafise Pedri Gonzalez yamaze kugaruka mu kibuga, barafise Rafinha nubwo atatwiretse ugwezi gugwiza ku rukino baheruka gukina. Lamine Yamal atsinze ibitsindo 3. Lamine Yamal amaze kwigirira icizere n'umukinyi mukuru muri kano kanya n'umwana w'imyaka 18, ariko umutegura nk'umusaza w'imyaka 30 amaze kugira experience bivanye n'ubwiza bw'ivyo atanga mu kibuga. Wanaraba umunyezamu bafise ni mwiza cyane, ashobora kubafasha bafise hagati mu kibuga heza, ashobora kubafasha kugwanya yama error technique y'aba defenseur babo bataba bahamye neza, kuko uno munsi uraraba Alejandro Bada gukina match nziza uyu munsi ariko ejo ukamubura, waraba kagahungu ka Pajo ku Barci, waraba hehe ugasanga aramayerere bakora vraiment atsindisha equipe yabo, ugasanga club ifise defense yitwa mbi muri Espagne. Hanyuma hari ibintu bishobora kumotiva Barcelona kuja gukina urukino rimwe vyoshobora kubahesha kako bafise ubwo bushobozi bwo gutsinda ibitsindo 3 canke 4 Atletico, ariko bivanye n'uburyo Simeone ashobora gukinisha umugwi wiwe, kuko Simeone je nkunze kumugira kubwo bw'ivyo atanga mu kibuga canke bw'ivyo azanana. Nk'umunsi par exemple
biravugwa ko ashobora gukirisha umukenyuro wa 5-4-1 sinzi yarigeze gukina match ya Man City 5 Simeone yatakisha 5-4-1 ariko hanini ugerageje kuraba neza uko bariko barakina basa n'umwe yitwa umunyezamu akaba 5 nako yari umwe w'umunyezamu akaba 10 muri defense nta musatirizi yarimo nta n'umumiriye mu bisanzwe yarimo kuko bose barundanira imbere y'izamu baza kwakura igitsindo kimwe kubusa Sosthene na Kevin De Bruyne rero numugabo afise ubwo bushobozi bwo kuja kukuzibira akakuzibira iminota 90 wanamubona mu gitsindo ukabona kimwe navuga ko ni pambi yatewe na Barcelona mu rukino rw'ibanza ariko mugiye kugurwa match aramahirwe ko equipe yitwa FC Barcelona ashobora kubigombora hari bimwe mu bimotive ino equipe nuko bafite umumenyereza azi gutera izo comeback yitwa Ansi Flick ariko kandi bakagira na kahise ka hafi gashobora kubemera cyangwa kahise ka kera gashobora kubereka ko bigeze kuba mu gutera remontada imbere ya Atletico Madrid par exemple nk'urukino bakinye kera cyane igenekerezo rya 12 kwezi kwa gatatu mu 1997 Atletico itangura batsinda ibitsindo 3 kubusa mu gice cya mbere cy'urukino iyi equipe ikomeye yo muri Espagne biza kurangira itsinzwe ibitsindo 5 harimo ibitsindo by'abagabo nka ba Luis Figo ba Ronaldo Nazario n'abandi benshi bagiye batandukanye hanyuma turibuka no mu mwaka uheze Atletico batsinda 2 kubusa ariko mu minota idashika 40 iyi equipe bakayitsinda ibitsindo bindi 4 bigatuma bayitsinda ibitsindo 4 kuri 2 je ko bwanje novuga ko nivyo biraza kuva kubwo kuco Atletico baza gupresenter imbere Barcelona no munsi ariko mfise ubwoba bw'ivyo Simeone aza gukina akakina zibira nko kurabona mubona agakinisha ya mikenyero yo kuzibiza abakinyi 10 bose n'umunyezamu nivyo za kwa rukino kwa Barca go ruri place ariko Atletico bafise amahirwe menshi ibice 70% yo gutsindira urukino bw'uno munsi nako go gutahukana qualification no munsi sinivyo kuri match ya FC Barcelona na Atletico Madrid bakoze Ren Butterfly Company bakoze Union Nationale des Sociétés Coopératives kibonobono bakoze Superbat bakoze Holy Travel Job Connect Agency bakoze Arise and Shine Burundi bakoze Canal Plus bakoze One Tibet bose nabo twabanye muri kino kiganiro ariko vy'umwihariko mwakoze mwebwe ba boss bacu twabanye kuri FM nabo twabanye kuri YouTube mwumve ko tubashimiye cyane kandi dukunda ko muba muri kumwe natwe Adu na Patrick mwakoze cyane ndabashimire vy'umwihariko reka nanje ndagushimire nshimire n'abadukurikiranye bose guhera mu ntango gushika navuga ngaho tugejeje ndabaza ko tuzosubira ku munsi w'ejo ciao ndagushimire cyane shimire Adu nabo twabanye bose ndabifurize kugira ibihe byiza kandi ubwo namwe mubandanye mugira ibihe byiza yakoze cyane Landry Dewane canke Landry Camavinga Imana muhezagire cyane turasubira ku munsi w'ejo muri Classic Sport ariko ibiganiro vya PJ Classic FM birabanda Unasikiliza PJ Classic FM 97.3 Sound of Happiness.